Gukurukira Presiding Bishop Isaiah Ndeye, kanitha ya Methodist niyanirite kugwata mbaru rwaria ruria ruthiite na mbere nyumbani ya Bomas nikenda kugeria kureta urumwe Kenya. Ndeye naugite rwaria ruu ruri na gitumi muno gucokaniria nthi ya Kenya, akiromba nkinyagia amemba ma kanitha ino onamo gucokaniria nkoro ciao nyuma ya nkucanio iria ciithiritwe iri bo gwa kagita gakaraca kanithani ino. Ndeye niwe wajukirie muthigu wa kanitha ino nyuma ya Ntobura kuuma utongoriani. Nyuma ya kunenkerwa mathaga ja utongeria, Bishop munene wa kanisa cia Methodist Bwana Isaiah Ndeye na aikite werune na kuua ndene kanya kayo ka miaka 5, akethirwa akirekithania ndongi cionthe cia kanisa cia Methodist kurigiria ungurumania butikonekane. Bishop Ndeye akerire Akristo na augite atithirwa akijukia chore muntu agwatikana na ungurumania, untu buria uritie kinya mutongeria wa nthiguru Rais William Samoei Ruto akethirwa akimijukia. As the church fights corruption in the society, it must lead by example. Under my leadership, I will demand the highest level of integrity from all cadres of those involved in managing our affairs. Bishop Ndeye arite na mbere agwakethirwa agitongeria na kwenderithia rwari rwa ngwataniro inya kurekanira ndene ya kanisa ya Methodist kenda gucokeria kanisa na areri. My vision includes peace and reconciliation, not only in the church, but also in the society that we live in. Reconciliation is important because it helps in creating healthy relationships. Such reconciliation should lead to forgiveness. Kingi nakio, Ndeye ariuga, ojethirwa bwa kanisa ya Methodist ikienderea kwithirwa ikiariria mantu amathuku inya jamega jaria thirikari kwithirwa ithithia na inya nkuruki ikundi bioregana na thirikari. The Methodist Church in Kenya supports the national dialogue and reconciliation efforts between Kenya Kwanza and Azimio political parties. The successful outcome of these talks will make our country a better place for all of us. We offer our prayers and support for successful outcome of the talks. Bishop Isaiah Ndeye noe PB o mugwanja wa kanisa cia Methodist na ikarikano bubwega gutonya kwa wathanine nyuma ya murugano jumwega jwa utongeria jwa kwa mieri 6. With the help of God, I pledge to be a leader who will seek to serve than to be served. To be a role, thank you, to be a role model for all the clergy and laity. Nkiripotera Ntoshoro TV, kuma aja king'inang'inene kinene kia Mushusho Nairobi, mbita Boniface Mongera.